wass-agi-nni ad d-tawi ɣef uḥebbus n lɛeb arma d meɣres. Ad d-tawi yid-neɣ akked yid-wen, ma tebɣam ad d-tikim di 8:30 d asawen. Tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer ad ḥebsent lɛeb, neɣ ḥebsent, bdant ḥebsent lɛeb arma d meɣres. La JSK, timlilit-ines i d-iteddun ad d-tili ass n 2 meɣres, dagi deg unnar umenzu n nuvember, n temdint n Tizi Wezzu. Ad d-tili contre Sṭif. Bɣa ad d-nawi ɣef la trêve-agi taɣezfant, amek ara d-tili, amek i tt-tettwalim, ma d-tawi lxir i la JSK, neɣ d iɛeqqiren nniḍen ara tt-yeǧǧen ur tettaẓ ara ar zdat. Ad d-nawi akk tini yid-wen, deg tid n tama n wass-agi deg yiḍ-agi, ma tebɣam ad d-tikim di 8:30 n yiḍ arma d 10, ad d-nawi ssaɛa d nnefṣ akkenni, neɣ nezmer ad nkemmel arma d 10:30, ma nezmer, ma tebɣam ad d-tikim. Tzemrem ad d-tikim s tilifun kan, iḍelli nniɣ-awen ilaq s la vidéo, amer d lebɣi s la vidéo ara d-tikim, ma ur tebɣam ara ad d-tikim s tilifun, d acu kan, neḍmeɛ deg-wen ad trespektim ayen i ara d-nawi, nettawi-d ɣef waddal, ur d-nettawi ara ɣef wayen nniḍen, ur ssekcmet ara les polémiques, les polémiques ur amitent ara, nekkni nebɣa tarbaɛt n Bab Uḍar, ilemẓiyen n Leqbayel, ad tavansi ar zdat, nebɣa ad tt-nɛiwen, ad d-nawi, ad d-nefk ṛṛay-nneɣ, d akken s ttawil-agi n YouTube, Internet, s ttawil n l'émission-agi, wi bɣan ad d-yekki s tektiwin, s teqsiḍin, akked usmekti n JSK zik-nni, JSK i mazal tesdukkul arraw-is neɣ wid i tt-itabaɛen, les fans-ines, les supporters-ines. Ihi, ilimt-d yid-neɣ i 8:30 d asawen, win ara d-yessiwlen ama s la vidéo, ama kan s usiweḍ n tilifun, ur yettɛeṭṭil ara, ad d-yini ayen ilaqen, ad d-yini ayen iweznen, wa nɛeddi ɣer temsal nniḍen, wa d-nettuɣal akkagi ur nettfeccal ara, d turebḥin ara d-nerbeḥ kra di tedwilt-agi-nni, imi ad nettembaddal tiktiwin. Ihi qqimet-d yid-neɣ di 8:30 d asawen. Tanemmirt, ar tufat.